Gue juga kadang kalau deket TV tuh panasan aja bawahnya tuh. Lu kok bisa? Ih, abis dikerokin. Aduh. Emang abis meriang. Oh iya. Aduh, cuman Vivi sekarang men. Badai. Wah, badai gimana? Idih, ngomong kalau ngeliat dia. Kalau kemarin sih ya, kalau di pas kemarin ya kan masih deg-degan juga sih kalau ketemu. Lu tau nggak? Iya, kenapa? Gue pas ngeliat dia langsung diri. Iya. Oh, bener lu? Iya. Terus pas lihat, Langsung diri gua. Padahal dia nggak ngapa-ngapain ya. Orang gue dari jongkok, tau gue diri. Loh, lu di mana? Dari tadi bentar lagi lu. Otowe. Di mana sih? Ini. Di mana? Di bawah. Bawah mana? Keinjak lah gua, keinjak lah gua. Lu, gua tungguin dari tadi. Kan gua udah nyampe ini. Ih, makanya dari tadi lu bilang otowe-otowe. Kan udah ada ini. Aduh, Pakai gua udah capek kemana-mana. nungguin lu. Enaknya kita ngapain kalau udah berdua gini ya? Ngapa? Iya. Kan kita udah ada. Aduh. Oh iya. Ngapain sih telepon ya? Ngapain lu telepon-teleponan? Ah. Apa? Si ini kemana ya? Saha? Siapa? Yang gebetan lu tuh dulu. Boh. Pipi. Hah? Pipi. Pipi ya? Iya. Iya, kemana tuh dia? Ada. Ada. Ah, udah jangan mengukir luka lama. Iya, iya. Nggak enak gua. Ini baru gua deketan nih. Iya. Udah diputusin. Baru-baru deket. Iya, baru deket. Tapi katanya lu janjian sama dia kemarin kan? Udah, tapi malu ah, jangan ah. Nggak apa-apa lah, ya. Ah, malu ah. Iyalah kita kan franchise, men. Iya, friendly juga kan, aduh gimana ya? Ya udahlah, yang dulu biarlah berlalu. Iya. Sekarang kita membuka lembaran baru, men. Jangan atuh. Udah. Malu lah. Gue juga kadang kalau deket TV tuh panasan aja bawahnya tuh. Lu kok bisa? Ih, abis dikerokin. Aduh. Emang abis meriang. Oh iya. Aduh, cuman Vivi sekarang men. Badai. Wah, badai gimana? Idih, ngomong kalau ngeliat dia. Kalau kemarin sih ya, kalau di pas kemarin ya kan masih deg-degan juga sih kalau ketemu. Lu tau nggak? Iya, kenapa? Gue pas ngeliat dia langsung diri. Iya. Oh, bener lu? Iya. Terus pas lihat, Langsung diri gua. Padahal dia nggak ngapa-ngapain ya. Orang gue dari jongkok, tau gue diri. Bisa aja buat saya beringin. Segini dong. Tapi lu, aduh. Sekarang katanya, gitu ya. Oke. Apa? Rumahnya. Ya, kirain Mau anak apa orang nih. kaya dia tuh. Ah, kemarin-kemarin mah enggak, biasa aja. Ah, piara tuyul kali ya? Ya, nggak tahu juga. Apa jangan-jangan babinya juga keren ya? Ih, bisa jadi. Ih, mau kerja. Piara babi dia. Aduh. Tapi kadang kangen juga sih gue pengen ngumpul ya. Iya. Lu sekarang deket sama siapa? Gue? Heeh. Gue lagi deket sama Ratna Fata Morgana. Keren namanya. Oh, iya. Keren ya. Iya. Namanya, emang nggak ada nama lain apa? Ada. Siapa? Jadi gue deket sama Ratna Fata Morgana. Terus? Sama satu lagi Rani Fotosintesis. Ada lagi yang bagus tuh. Siapa? Linda Kausa. Iya. Linda Kausa siapa lu? Ada. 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 Yang sama itu tiga-tigaan Sama tuh. tiga-tigaan. Sintesis. Iya. Beneran. Iya, dia anak biologi semua kali ya? Iya. Vivi nelpon gue, Vi. Halo? Iya, Vi. Masuk aja, Vi. Iya, nggak dikunci kok gerbangnya. Nyolos saya, nyolos. Ya, iya, Iya. nyolos. Kemarin musang pandan masuk nyolos. Iya. Di ruang tamu, di ruang tamu. Nggak ada tamunya sih. Iya. Oke. Ih, gue udah sampai, gue udah sampai. Sampai. Aduh, nggak enak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai. Vi. Hai bro. Kenapa sih cacingan orangnya? Udah. Ipul, aduh iya. Ipul biasa. Kena. Kena. Lu cuma nempel dong. Kayak naik odong-odong. Pi sehat. Si Ipul tadi habis ngomongin lu. Iya. Itu ngomongin apaan tuh? Ya enggak, dia kan lagi ngomongin waktu ditolak sama lu. Oh, Dah itu mah jangan dibilangin lagi ah, malu. Lagi ya. Iya, tapi ah jangan nempel-nempel lagi. Lu yang nempel. Grogi. Iya, Pi. Minum, minum, minum. Lu pakai minum aja. Makin ini aja. Aduh, makanya loreng lagi. Iya. Manis-manis pisan ya. Iya. Bisa ya lu, Pi. Pi, Pi, terus kita ngapain ya udah bertiga di rumah gini ya? Pi, emang ini tanyain dulu. Gua kan malu namanya. Sekarang lagi dekat sama siapa? Lagi dekat sekarang? Iya. Sama dia. Kan deket-deketan. Oh, enggak, Mang, bukan dekat duduk. Daduk. Udah lama-lama ketonjok gua. Enggak, maksudnya lagi pacaran sama siapa? Enggak, udah belum ada. Ah, belum, lu belum ada. Ada. Kemarin katanya lagi deket sama Sulaiman. Udah. Enggak ada. Waduh, lagi kosong berarti ya. Ya, bisa kali aku mengisi hatimu. Koin aku bisa dong masuk. Emang dia dingdong. Aduh. Pi, enggak kemarin-kemarin yang saya kan katanya nggak jadi ya pacaran, terus kamu tuh kan pacaran, gimana sih pacaran yang kemarin? Maksudnya ya hubungannya gitu ada gimana gitu. Yang kemarin itu, Iya. aku tuh takut sama dia. Takut. Udah dibongkar belum? Aku takut ditembak. Cus. Oh, gimana? Gimana ngambil pistolnya? Waduh, pengen dong dikokang. Aduh, takut ditembak. Ngapain bawa botol? Tahu, Pi. Ini tuh aku mau ngajakin main. Oh, mau main pakai motor. Biar licin. Gak usah pakai botol kali, Pi. Kita juga masih sanggup. Mana botol pendek banget. Yang botol saus ada. Yang rada panjang. Aduh. Bukan itu, gue mau ngajakin main botol set gitu. Yang ketunjuk buka baju. Ah, yang belum enggak, jangan. Gak usah aneh-aneh lah. Enggak. Gak usah aneh-aneh lah. Ayo, siapa duluan? Ayo. Terus. Deal ya, Bener deal ya. Kebuka semua. Pokoknya ini muter, ketunjuk siapa, buka satu. Ya gitu ya. Oke. Oke. Bener ya. Baru nih gue nih. Stretching dulu. Minta dulu, nanti siapa yang muterin? Udah langsung aja. Dari gue dulu ya. Yang panjang pendek gitu loh. Iya. Jangan panjang. Aduh, udah mulai ya. Ngilu aja. Langsung aja gue puter ya. Ayo lah. Ya. Dari sini ya. Ya, siap. Oke. Siap. 1, 2, 3. Pantat gue sakit. Iya, kan baru warming up ini. Buka dong. Ayo, jangan malu-malu. Kita udah deal ya tadi ya. Iya, buka satu. Ayo, buka satu. Ayo. Pelan-pelan aja. Awalnya doang perih, seru-serunya enak. Ayo, buka. Yang sabun kemarin baru beli masih ada kan? Masih ada. Aman. Aman ya? Iya kan. Aman. Tapi gue bisa pakai minyak angin. Udah rada panas. Lagi ya, lagi. Lagi ya. Lu sekarang. Buru. Yeay! Senjata makan tuan. Jadi gue nggak tahu ini. Oh iya, itu jadi tahu. Iya, masih aman. Lu putar lagi. Masih ada 3 lapis. Tenang aja, yang penting kebuka semuanya. Masa ke gua lah. Masa gua ngeliat melinjo. Aduh, ampun deh kalau begini deh. Ah. Jangan muda. Iya. Badan lo habis bekam. Malu ya. Ayo, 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 ayo lanjut yuk. Lagi. Aduh, pakai dong ya. Udah mulai kebuka. Iya. Udah, aduh, masih 3 lapis, masih banyak. Engkau. Iya. Engkau. Ah, gua kenapa nggak pakai baju 4 tadi ya? Saya juga gitu. Kalau begini lagi. Sekarang mah Iya. Pokoknya sampai kebuka semua. Oke. Davi. Nih ya, kita puterin ya. Jadi gue ngeliat lintah nih. Aduh. Aduh. Ya, ini nggak bisa di cancel apa? Iya, jangan. Sabuknya dulu. Ketinggalan dulu ya. Iya. Bisa ya? Iya, bisa. Iya kan bukan. Karena gue apaan ya? Mana gue langsung lagi. Iya. Makanya kita nggak boleh lengah. Iya, nggak boleh lengah. Fit. Nggak boleh lengah, Fit. Buset, udah kayak kelomang. Kok bisa begitu sih? Gue langsung lagi. Aduh, apa? Apaan? Bukan. Gue pretelin benang nih. Tuh. Biar gue pretelin benangnya, atuh-atuh. Biarin gue mah tuh. Gue pretelin. Dah, harus ya. Lu gesper, gue nggak pakai gesper. Lagi. Gue lagi nih ya. Iya. Buka dulu, Bi. Gila gua. Ini udah lagi abu. Cuma ini Enggak. Siapa tahu dia. Kita harus optimis. Emang lu muter yang bener. Iya, yakin. Satu aja satu, Iya. bisa kebuka satu gitu ya. Iya. Aduh. 2, 3. Oh, kan jadi lengkoas nih. Aduh, jadi. Jadi nih gua numpuk lengkoas. Kunci motor. Masih ada gantung aja lagi. Aduh, kunci motor. Iya. Makanya gua udah serius. Iya. Biar kebuka aja Iya. dulu. Biasanya gini, kalau jam nggak kebuka juga nih bisa terus-terusan nggak bisa kebuka, ya kan? Iya. Tuh kan, aduh. Gua udah.